Senang di Indonesia, senang. Senang di Indonesia. Hai. Indonesia senang, senang, senang. Hah? Hah? Hai, hai. Ya Hai. Dia ngegonggong. Oh lapar ya, lapar ya. Hai. Ya dia Iya, ngegonggong iya, iya. lagi. Duduk, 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 duduk. Kenapa lu kok kagak duduk duduk? Duduk, duduk. Nggak. Kenapa? Eh duduk aja nggak apa-apa. Gua mau orangnya modern. Oh, thank you, thank you. Bu, kenapa nggak mau duduk? Amin. Ya. Penonton, apa kabarnya? Yang di rumah juga pasti baik-baik aja ya. Ya udah, hari ini kita bakal bawain sandiwara dalam rangka Hari Anak Nasional. Nih kita bakal mainin sandiwara keluarganya Bang Big Diki. Bintang tamunya ada Bang Big Diki, ada Kak Cika, terus ada dua makhluk yang jadi-jadian. Makanya siap-siap baca-baca doa ya, Kak Olga sama Kak Raffi. Udah pada siap buat nyaksiin? Ya udah, musik. Babe, Kenapa? Nya udah kagak sabar mau ketemu sama anak-anak kita. Kita udah bertahun-tahun kagak ketemu sama mereka. Iya. Kira-kira mukanya masih sama apa yang udah ganti casing ya? Tergantung. Kalau mereka ganti casing yang mahal sih kagak apa-apa, bagus malah. Tapi kalau mereka jadi barang second itu bahaya. Bahaya, bahaya, bahaya. Ya nggak? Penonton! Punya anak tiga nih. Nah, semuanya lagi pada merantau ke negeri seberang. Nah, nih anak ayah yang pertama namanya Sueb. Nah, dia lagi ke Jepang. Nah, anak ayah yang kedua namanya Olga. Dia lagi ke Amerika. Nah, anak yang ketiga si Bantet. Namanya Ivi, dia lagi jadi TKW ke Arab. Nonton, pan anak-anak kita udah pada keluar negeri keliling dunia. Kita nya masih di kampung Bojong Kenyot ya, Bang. Lu ngomong-ngomong anak-anak di negeri seberang, kita juga di negeri seberang. Seberang jalan kita setiap hari. Lu jangan selalu sedih. Walaupun kita hidup di kampung, yang penting kita saling mencinta. Makan kagak pernah kekurangan. Kita tiap hari nyemil rumput dan daun pisang. Itu enak banget, kenyang kita ngeliat lu Iya. dia. Untung aja kita turunan kebo ya, makannya rumput. Tapi gue seneng sebagai bapak beranak tiga, punya anak-anak yang saat sekarang mau pulang. Kok abang yang beranak? Ini bahasa Indonesia. Lu belajar pakai bahasa Indonesia. Iya. Jangan bahasa Urdu aja lu belajar ya. Beranak tiga tuh bapak punya anak tiga. Bang, bang, Ah. kan anak kita pengen pulang tuh. Ah, ah. Si Uun udah beres-beres kamar belum ya? Wah, gua kagak tahu sih, Un. Kerjaan main PS mulu dia, noh. Un! Un! Ada apa nyonya tuan? Ada apa, ada apa? Ada apa? Un, lu udah rapiin kamar belum? Terus sumur yang baru udah lu gali? Tuh. Udahnya, jangankan gali sumur, gali kuburan. Ayo udah gali sampai 3 sumurnya sekaligus. Biar anak nyonya pada puas berendam di sumur atu-atu. Lu ngomong-ngomong apa tadi? Udah masak belum? Udah. Buat anak-anak gua. Udah tuan, udah. Waduh, bagus, cakep dah. Masak apaan? Ayo punya kuda nil guling. Kuda nil guling. Gajah bakar. Gajah bakar. Terus? Oh iya, sate semut rang-rang. Sate semut rang. Lu asal binatangnya jelek-jelek ke gua semua moncongnya. Kurang nanya ke gua. Ke gua tuh yang imut-imut, kancil. lagi cuci mulut. Apaan cuci mulutnya? Sepatu bot ya, diasinin tuh sepatu bot, digaremin. Sepatu bot digaremin. Ame satu lagi, oh iya, buah pare. Buah pare diapain? Dilempar di mata lu. Yaudah, lu sekarang waktunya lu mengganti semua keramik ini dari depan sampai dapur. 5 menit. 5 menit dari sekarang. Prit, mulai. Oh, kagak sekalian minta dibikin perahu dalam semalam. Gua kan masuk Enggak. meriang. Itu tugas lu besok ya, Bang ya? Iya, besok. Gih, buruan. Jadi udah nih perintahnya. Udah. Benar. Iya. Oke. Udah. Kagak nyesel. Kagak. Kagak kebanyakan tugasnya. Buruan ah, Tahu. Ih, lu. Ntar, gue mau telepon IO yang bakal ngadain acara penyambutan anak kita nih. Banyak amat nomornya, cacet. Tangan gue sekali mencet 2 nomornya. Halo? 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 Iya. Iya, passwordnya apa? Halo? Kuis bukan. Lu bilang kuis, Bang. Halo? Iya. IO di mana nih? Udah sampai di mana nih? Udah on the way, on the way. Ya On kagak the bisa way. bahasa Inggris. On the way, oke. Orang aye udah di rumah abang nih. Oh gitu. Gimana persiapannya untuk ntar malam acara penyambutan? Beres. Beres-beres ya. Ini Udah. penyanyinya yang ada papan itu, papan atas. Penyanyi papan atas. Terus penyanyi papan bawah. Penyanyi papan bawah. Ada juga Penyanyi papan apa lagi? penyanyi papan penggilisan. Papan penggilisan. Sekalian. Papan tulis. Iya juga ada tuh. Terus Iya. penarinya. Apa lagi? Penarinya. Penarinya itu banyak banget. Mulai dari penari itu tuh perut, Perut. penari dada, Dada. penari paha, Paha. penari sayap juga ada. Ah, iya. Semuanya udah ya booking. Udah di booking semuanya ya? Bagus, bagus. Terus apa lagi nih hiburan yang mau dilaksanakan nantinya? Woi. Lu ngomong jauhan dikit nape? Dekat-dekat rugi. Apa sih? Orang lagi pada ngemeng juga lu ngapain sih? Orangnya di sebelah, Bang. Ini justru paket hemat. 5 perak selama 2 kali 24 jam. Lu nggak tahu mau ikutan? Mau 5 perak ya? 5 perak. Udah lah, ikutan deh. Ya, Kita ya, ngomong bertiga ya. Ya, ya. Berempat. Hah? Ye. Gue kira penonton. Gue kira kulkas 10 pintu. Oh iya. Bentar. Sampai lupa. Ini nih artis aye nih, Po. Yang multi bakat. Betul. Iya, disuruh apa aja bisa. Suruh apa aja bisa. Bisa nge-MC. Nge-MC. Bisa nari perut. Terus? Bisa apa lagi ya? Bisa. Bisa makan beling. Makan api juga bisa nih. Coba. Ayo mau lihat kebolehan lu kira-kira. Mau lihat Pak Diki? Iya, apa aja. Musik. Udah kayak topeng monyet lu. Iya, makanya semua bisa. Gimana Bang Diki? Iya, Ayah memang mau mesen ini artis, tapi Ayah nggak mesen pertunjukan pesut. Kalau ini Nya, Babe. Babe. Mau punya adek lagi, Be? Mau punya adek lagi, Babe. Nggak kurang ajar. Lihat minyak ke gua, lihat Babe ke sono. Ganti kelamin gua. Be, Ayah punya teman sekaligus calon bini. Namanya si Susi Cika. Sampai luka Sucika. Nama panjangnya Sucika dia kagak tahu. Masih. Tuh Be, mosi-mosi ya. Gua kagak pesen kue mochi, ini ngapain? Bukan kue mochi, Be. Ini Kue apaan? mochi, mochi-mochi, mochi-mochi, mosi-mosi itu artinya halo-halo gitunya, Be. Oh, halo, halo. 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 Saya Haji Diki Sugembrot. Senang di Indonesia, senang. Senang di Indonesia. Hai. Hai Indonesia senang, senang, senang. Hah? Hah? Apa? Hai. Ya Hai. dia ngegonggong. Oh lapar ya, lapar ya? Hai. Ya dia Ya, tadi ngegonggong. hai, hai. Duduk, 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 duduk. Kenapa lu Duduk. kok kagak duduk-duduk? Duduk, duduk. Nggak. Kenapa? Duduk aja nggak apa-apa. Gua mau orang yang modern. Oh, thank you, thank you. Nah, ini. Kenapa nggak mau duduk? Amin. Amin. Lu coba. Coba ngomong lagi, ngomong lagi. Amenin. Amin. Ye, ternyata lu bisa ngomong bahasa Indonesia lu. Mitnya. Oh, iya. Ngomongnya kayak orang kelelep di got.